إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pẽgd fãa gilli bee ne Wẽnnaam sẽn yaa bõn-naandsã naanda, sẽn yaa bõn-naandsã gʋʋnda. D pẽgda Wẽnnaam, d kota Wẽnnaam sõngre, d kota Wẽnnaam kãnegde, d kota Wẽnnaam fasengo dĩinã pʋga. Wẽnnaam sẽn kãneg ne nina, yẽ soab la kãnegda wẽnna kãnnedo. Wẽnd sẽn menes ne nina me, yẽ soab la menemda wẽnna zãagd ne menengo. Yẽnda loogd poore tɩ maan da kaset n tabende ned sũ-yã la zɩlmã soab ka be sẽn tũud ne hakɩɩk n tɩlg ka be lala Wẽnnaam. Wẽnnaam yɛla a yembre lagm n taar ka be yã pa tar paga, pa tar biiga, a pa tar num sẽn taaga, b tar ges n taage. Yẽnda loogd poore le maan da kaseto tɩ d zug soaba Mohamad sallallahu alayhi wa sallam, a yaa Wẽnnaam yemma, lb yaa Wẽnnaam tõn-tʋʋma. Kot Wẽnnaam tõna pʋʋsa n tɩlga a ne a zak rãmba la a sahabse la a ned wã neda sẽn na n pʋg ne manegre hal n na n tʋg n tõke dĩinã rodb daare. Fãa yɩl loogr poore d pʋʋsa taaba ne lislaangã pʋʋso n kot tɩlgre la yolsgo la albarka n kõt taaba. Wẽnna tɩlgdo, wẽnna yolsdo, wẽnna maand fãa yɩlla barka. Relle dũnda zaabra woto yaa dimanche zemsda Moharrama rasmã wai nabiyaamã hijra yʋʋm 1444. Sẽn zemsd ne utɛm rasmã yopoe yʋʋm 324 yʋʋmde. Rel yaa woto ne daar zaabre la Wẽnnaam maan segl sõng n kõdo tɩ d seg taaba rapa weoog n kaane tɩ seg taaba me yaa Wẽnnaam dĩinã seg taaba tɩ yaa sẽn na n sõs ne taaba ne Wẽnnaam dĩinã la d maan taab pʋ-peelem ne Wẽnnaam dĩinã la d sagl taaba ne Wẽnnaam dĩinã tɩ d bõosd Wẽnnaam t'a yelgd ãni rãmbã n kõdo, la d bõosd Wẽnnaam t'a yelgd yõ yaa n kõdo, la d bõosd Wẽnnaam t'a paasd kãnegre, la d bõosd Wẽnnaam t'a paasd segl sõngo tʋʋm-sõmsã fãa gill pʋga. D kot Wẽnnaam tabnego Wẽnnaam so-tedgã zugu. A relle wotone la tõnd sɛka zaabrã tɩ d na n pʋʋse miisda commission de gestion bark wʋsgo sẽn sɩng ne miisda taoor dãmba n tʋg n tãaga poorẽ dãmba, wala sẽn pʋʋsde miisda limama me bark wʋsgo a ne a poorẽ dãmba, la d pʋʋsde kom-bi-vɩɩsã bark wʋsgo ne bãmb me sẽn dɩk n yals n na n sõnge yõgelgã tɩ d paam sɛk kãngã rũndã zaabr woto. D kota Wẽnnaam t'a zilgd laafɩ, d kota Wẽnnaam t'a yikd laafɩ. Relle zaabrã sõsgame la yãmb sẽn wʋm gom zug nina b sẽn tũusi n dat tɩ d sõs ne taabã zug zaabrã wotone tɩ yaa tarbiyat al awlad, yaa koambã wubri yelle la d na n sõse. La wubra mosã a na n yɩ ne kẽem-bʋgɔ yem tɩ na n yɩ ne tawhida sẽn yaa wẽn-yem-bʋga tɩ d sẽn na n wubd koambã to tɩ d koambã yik ne loɛɛga sẽn manege la wẽn-yem-bʋgɔ sẽn tabende. Relle sõsga yaa woto, rel gom zugã yaa belre, gom zugã yaa belre a pa sõsg sẽn tõe n sõse lɛɛrã yembre, lɛɛrã yiibu, lɛɛrã tãabe, bala wubra yelle yẽ mengã deng yaa zu-loɛɛga. Wẽn-yem-bʋgã me yelle, yẽ me yelle me yaa belre. N pa yẽnde la sẽn pa tõe n paam gilli, pa basd yell kɔa, kɩɩme tɩ tõnd me sẽn na n sõsa mosã yaa dẽ yẽ wʋsg yɛl sãnda bala me tees taaba la ke d pa tõe n kõ sõs kãngã a hake sẽn wala zĩndiga yembmade la d kota Wẽnnaam segl sõngo ne gom tɩ zemse la tʋm tɩ manegɛ tɩ tõe me sẽn na n paam bũmb na n taasa bɩ Wẽnnaam maan segl sõngo tɩ zems ne Wẽnnaam sagl la zems ne Wẽnnaam nabiyaamã alayhi salatu wasalam sẽn sagle bũmb ningã delle wubda yelle a lebga zu-loɛɛg n kõ ned fãa gelle, a yaa zu-loɛɛg n kõ zamaana rãmba, a yaa zu-loɛɛg n kõ kamba rogdba, a yaa zu-loɛɛga n kõ ned kam fãa gilli tɩ ned fãa baooda yiib zĩiga. Leb n mikame me yaasa tɩ wubra karen-bogda yaa ka tɛka bade moog kaane d go mika la tara wubdi da wubd koabmã wub kãngã be belem tɩ lislaangã me wubra yẽ me be be tɩ la saara wa wubde yẽ me be be n pa yẽnde la yaa wub bʋgmã sã n tõe n maneg tõndo dũnika la a tʋg n maneg tõnd laasda yaa lislaangã sẽn wa ne wubd nina wã rel lislaangã wubra zug mosã la tõnd sẽn na n sõsa tɩ d bõosd Wẽnnaam t'a maan sõsga bark n kõdo kɩɩme tɩ bãngdbã wilgame tarbiyat al awlad shaq wilgame tɩ koamã wubra yelle bon a yaa tʋʋm sẽn yaa tʋʋm kɛgenga, a yaa tʋʋmde sẽn yaa toogo fahum yahtajuna ila sabrin wa siyasa a rel koabmã b tara tʋlsem ne sugr maanego la b leb n tara tʋlsem ne politik yaa yel bãmba b yiibã n wubd biiga sugdi la fo leb n tar politik nina fo sẽn na n wub biiga Wẽnnaam sõngrã lʋgr poore t'a pa wɛgem la bõe kɩ tɩ yaa woto bãngdbã kõ vẽelem mosã tɩ koamba sãnda b tara tʋlsem ne wala tʋmd n taage berefg ne lomlom walin la bʋgsg wala yuhibbu rafu sauti alayh a pa rat fo zẽk koɛɛga a zugẽ a sẽn kisi la fo sẽn na n tãsa koamba sãnda a ratame t'a sã n tutu fo booda bala n zĩniga zagla bõe n ket fo tʋʋm woto buudã pa sakde a woto buudã Wẽnnaam dĩinã pʋgã kɩtgame wala yel-kãngã wã ya bũmb sẽn kisi la fo kõ saglse sekame a pa tar tʋlsem ne fo tãsa a pa tar tʋlsem ne fo zẽk sãbsga a zugẽ ye kom kãensã masã kõbga mosã fo sã n na n tʋm ne woto lebende a kɩtdame tɩ biiga wɛgem fo sã n na n dɩk sãbsga wa kom kãens zug mosã a kɩtame tɩ biiga maan wãna a wɛgem tɩ ya fo n pa bãnga nu-gãagã kɔa bade a pa tar tʋlsem ne fo zẽk sãbsga zugẽ ye a leb n pa tar tʋlsem ne tãsge fo sã n bãnga na kẽndda bala Wẽnnaam sõngrã logr poore fo tõe n zãadame fo tõe n wuba lame wubr sẽn yaa tɩrga la koamã pʋgẽ me yaasa koam me n be beene tɩ kom bãmba tara tʋlsem ne ned sẽn na n keng b zugu ned sẽn na n tãsa ned sẽn na n zẽk sãbsga a zugẽ sã n pa dɩ a pa tẽega tɩrg la ye la tãsga la sãbsga zẽkra yẽ me sõmbame n da tʋg n zooge ãdem-biisã sẽn mi sɩbgr nina b sẽn sɩbgde bi-bilfu a sẽn wat n tudge a tara sɩbgde sẽn zemse sẽn tõe n dɩk n sɩbga kɔa fo sã n maan tɩ loog yẽnda fo kengame tɩ loog noode pãbrã tʋg n looga noode yẽ me yaasa a tʋgemda biigã mosã t'a pa na n sulgi n kelga rogdbã yiibã goam yaase a leb n pa na n kelga rogdbã yiibã saglsa ye la bõe wã ne rella fo sẽbgame tɩ tʋg n loog noode wa bi-bilf sã n tudg yaa sẽn baoodba tɩ fo me fʋʋsa bala wa. Yaa sãbsgba tɩ fo fɩ-fɩbsa fʋʋs la fo sã n tʋg n maan tɩ loog noor wa neb sãn na f mi yõk bilfu n pag rooge namsa namsg kõbg toor toore wakat ne menga bɩ naag ne wala a sõsga ne ko monga dɩɩbɔ n ba yẽnde monga yɩɩngã yiibu. Bon, yõ mosã sebgrã tʋg n looga biiga nugu yẽ tõeme mosã tɩ biiga sẽn da na n sulga a wɛgame. Bon, rel kamb mosã b sẽn tar tʋlsem ne tõndo yaa sugdi, b sẽn tar tʋlsem ne tõndo yaa tõnd tõog n bãnga b na kẽndda la b nu-gãaga wa n kɩmsã tɩ sãni wã pʋgẽ mosã ned sẽn sõm ne biigu bɩ yaa Alla soaba yaa ma wã, ma wã yẽ n sõmde ne biiga guure wa n kɩ tɩ sãni gãlgame tɩ foo ne pag meng sã n vʋɩ ne taaba tɩ Wẽnnaam wa bo tɩ yɛl kẽ yãmb me yiiba ne taab soka tɩ yaa sẽn na n welg taaba koamã sõmame n tog n lall ma wã. Bala yẽ sẽn tõe n wub koamã la yẽ sẽn tõe n sagl koamã tɩ yɩ sõma yẽeda fo wa ra wã ne Wẽnnaam sẽn kõ yẽnda sugri la Wẽnnaam leb n maane t'a tar yĩn-sidga la a tar nin-bãn-zoɛɛga a tõeme n deeg biiga nango. Bala biig tõe n namsa a ma lɛɛra yembre, lɛɛra yiibu, lɛɛra tã bal a tõe n namsa a ma wã yʋngã gill tɩ tãag fa giri la pa na n yaa ne biiga ye. A ket n tara sugri n tõe n deega, a ket n tara sugri n tõe n bɛlma hat t'a sũurã wa tʋg n sigi t'a sũurã maage t'a lebg n deemd n la a laada la Wẽnnaam pa kõ ra wa sũ-tõog kãng kɔ rao pa tar sug kãngẽ a sã n belma n belma n belma n maoon koom bala sẽn wat n welg yãmb ne taaba yaa sãmsg bala sãbsg n tõe n welg yãmb ne taab kɔ la tus n lubi n pa yẽnde. Bõ rella wa yẽ pa tar sug kãng kɔ la ma tar sug kãng kɔ wã n kɩmsã tɩ sã wã yet yẽ n sõmbe n ges wubda yelle bal bãngdbã gãneg n menga tɩ biig sã n zems yʋʋmda yembd n na n tall n kẽng yʋʋm 17 a sã n wa pa keem yaa Alla soab n sõm n yals ne a tɩbsgɔ yaa paga b sã n tall la n kẽng log to rɩrɩ yeelame tɩ log tɩ pɔka n sõmbe ne wala a tɩpgã kɔ ne Wẽnd sẽn bot n yaa rogda la leb n yaa koamã yẽ tara ne kẽnda toor toore a sẽn tõe n belg biiga n vʋdg biiga meng t'a pa bãnge n kõ biiga tɩɩm t'a dɩke ne yam leo. Bon, la sã n na n yɩɩs ra n na n tɩpa wakat na pãng naagdbe kɔ pãng naagd biiga meng yaɩsdame kɔ n pa yẽnde la sã n yaa paga a deegda lame n zĩnd gaana wã n deem n ne tɩ ya wa yẽ meng bɩ kɔ n tɩpa tɩ zu-laik pa zĩnd be. Bon, rel ma sẽn tõe wubda yɩɩda rao kɔ n pa yẽnde. Bon, rẽ kɩ tɩ wubra yẽgra yaa ma wã n pa tɩ sã n mikame tɩ ba wa me pa sõm n yãka toog gilli n yi wubda pʋgẽ yẽ yaa tɩ le tẽem sõng taaba la zɩɩbã yẽ yaa berre ma wa zugẽ kɔ n pa yẽnde wã n kɩ mosã tɩ tõnd koamã tɩ sẽn dogda mosã ratame tɩ tõnd me gũusi n ges b na kẽndrã kɔ bala b sã n tõog n dog koamã tɩ ta koamã tã naase nu n yɩɩgd la fo na mikame tɩ fo koamã pʋga biig ning be be lame t'a na kẽndra a data tʋmd n taade ne a ne bʋgsem fo sã n sagla wĩnga sẽn sõmba sekam fo pa na leb n yeelem yaase la biig ning mosã fo wat n neeme tɩ yẽ wã soaba menga sã n ka pãng bala n kẽes bala yella meng pa malgde rɩ b pa no kẽng yagẽ ned nina sẽn tara tʋlsem ne fo tʋm ne a ne lom-loma tʋm ne a ne ne kẽn-kãnga sẽn tara tʋlsem ne fo zẽk sãbsga zugẽ t'a yaool n tusoda fo bãng yẽme ne kẽndda n welge tɩ zu-loeeg sã n wa be be fo mi fo sẽn na n tɩp to la ama fo sã n na n kell n zã koamã woto bala ne kẽn yang kell n basa fãa gilli n zãb ne lom-lom la bʋʋsem wala fo naaga fãa gilli n weoogba n kẽng b zugẽ koamã sã na n wɛgmame fo relle sẽn wa n tʋg yaa alhaal ning fãa koamã wubra yɛd fãa naag taab n kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam lokd fãa gilli wubr sẽn yaa wub sõngo la gesgo n yaa ges sõngo la d bãngẽ tɩ zɩɩbã yẽ a yaa zɩsgɔ rogdbã yiibã yũbl kɔ bade Wẽnnaam saglga tõndo alqur'ana pʋgẽ tɩ wãna ya ayuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Yaa yãmba neb ninsã sẽn kõ sɩda ne Wẽnde ligl y ne y mense la y zak rãmba n yi bugmã. Tɩ b sɩɩda bãngd wilgame tɩ ayɛd kãngã maana wã yeelame tɩ wãna: allimuhum wa addibuhum, wilg-y koamã bãngre, zãmsb nebã bãngre la yẽmb leb n kõb sogdo. Bala kũun sẽn yaa bedre rogd wa rogd sẽn sõm n kõ biiga tɩ tar nafa ne yaa sẽn na n zoglga, yaa sẽn na n kõ zog sõmse. Bala fo bee rũndã wa ka beoog ye. La biiga sã n tar zog sõngo, a tõeme n vʋɩ, a tõeme n zãag meng yãmb pa yẽnde. La fo sã n kong zog sõngã sẽn na n kõ biiga, ba fo sẽn kõ biiga nonglem nina, ba fo sẽn teel biiga ne teel nina fãa gilli, la kũun ning fo sẽn maana fãa gilli pa tar yõode. Bala fo loogr poore yaa na n namsem. Bala Wẽnnaam boome tɩ ned sẽn pa tar zog sõngo, a pa tõe n vɩɩm ne ãdem-biisã ye. Bal ãdem-biisã meng pa tar yam le wʋnd b zĩnd ne a ye. Yãmb pa yẽnde wã n kɩ mosã tɩ ayɛd kãngã woto wa yaa sẽn boond raoodba tɩ d maan wãna tɩ d kõd koamã bãngre, d kõd pagba bãngre, la leb n kõb bõe wubr sẽn malge la zogd sẽn yaa zog sõngo. Yẽ wala ligliga võode la ka ligliga pa tõe n liglig wotone tɩ pa ne mangd wa sã yẽ tɩ liglig zak rãmb yaa ne f meng yaa la zak rãmb yaa na n ligl b la wãn wãn sãn pa ne bãngr yaa fo na n zoeeme wa la ba me pa na n põs koe tɩ bãngr sã n ka be n pa yẽnde. Bõ rɩ kɩɩm yaasa d sã n leb n ges Sahihainã pʋga, hadis wa y be, hadis Abdullah bin Omar, tɩ Wẽnnaam nabiyaa sa sallam yeelame tɩ wãna: kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun. Yãmb fãa gilli y yaa raagdba, y fãa gill me leb n yaa sogsdba Wẽnnaam tao alkiyaoom daare. Falimamu ra'in wa huwa mas'ulun. Taoor soaba a yaa raagda tɩ Wẽnnaam na n soka alkiyaoom daare yẽ me sẽn daag bũmb ningã. Zãma wã Wẽnnaam sẽn dɩk n sagl fo nugu wã yaa boblle Wẽnnaam sẽn bobl fo tẽeg tɩdga zãma wã pʋgẽ. Zã-zãma wã ne basem yam, zã-zãma wã ne sagl sõmse tɩ fo yaa sokda Wẽnnaam taood alkiyaoom daare. Warajulu ra'in ala ahlihi wa huwa mas'ulun. Rao me yẽ me yaa raagda a zak rãmb wa yẽngẽ, fo pagba, fo koamã, fo yaa raagda ne nin-bãmba rãmba yel sokd n be be tɩ Wẽnnaam na n sok fo alkiyaoom daare fo sẽn zã pagba to, fo sẽn zã koamã to. Bala bobl wa boble Wẽnd sẽn bobl yɛm fãa gilli daar n be tɩ Wẽnnaam na n sok bobl la yeelo fo soglga wãn wãn to n na n kõ lekre ne bobl nina b sẽn bobl fa. Kadalika nabiyaam sa sallam tɩ walmar'atu ra'iyatun fi bayti zawjiha wa hiya mas'ulatun. Pag me yẽ me yaa gũuda a sɩd yiri, yẽ me yaa gũuda a sɩda yiri tɩ yẽ me yaa sokda Wẽnnaam taoode alkiyaoom daare. Wẽnnaam na n soka paga a sẽn zã bũmb ninga a sɩda zakẽ n yaa wa a sɩda koamba, a sɩda arzɛka, a sɩda nug sẽn so fãa gilli, Wẽnnaam na n soka la alkiyaoom daare. Ya wala yetɩ wãna: wal abdu ra'in fi mali sayyidihi wa huwa mas'ulun. Yam me yẽ me yaa raagda a zu-soaba arzɛka wɛɛngẽ tɩ Wẽnnaam na n sok yẽ me alkiyaoom daare. Zu-soaba arzɛka zãaba yelle sẽn yɩto, Wẽnnaam na n soka la alkiyaoom daare. Ala nabiyaamã sa sallam tɩ ne ka y bãng ya kullukum ra'in wa kullukum mas'ul. Ad yẽm fãa yaa raagdba, y fãa gill me yaa sogsdba Wẽnnaam nengẽ alkiyaoom daare. Bo rel hadis kãngã woto wa hadisa bãngdb yeelame tɩ hada alhadis min jawami'i kalimihi sallallahu alayhi wa sallam. Hadis kãngã woto wa yaa sẽn yɩ Wẽnnaam nabiyaamã gom tigsd tɩ ninsa Wẽnnaam sẽn kõ wã. Hadisa maana wa yaa koɛɛga, hadisa yaa koɛɛga la maana wa zulmã wʋsgo. Fama min ahadin mukallaf illa wa alayhi almas'uliya. Rel ned ka be Wẽnnaam sẽn doglga sãni wã tʋʋmde rellame t'a tara responsabilité Wẽnnaam sẽn doglga vɩɩmã pʋga. Fo sã n yaa nin-naaba, zɩɩb n zao fo; fo sã n yaa zak soaba, zɩɩb n zao fo; fo sã n yaa paga n be furu pʋga, zɩɩb n zao fo; fo yaa yamma n bes zu-soab nugẽ, zɩɩb n zao fo. Fo yaa tʋʋm-biiga n bes patron nengẽ, zɩɩb n zao fo. N wa n tʋg yaa soab fãa yelle mikame tɩ zɩɩb n be be Wẽnnaam sẽn dogd fo, tɩ zĩ-kãng me Wẽnnaam na n soka fo alkiyaoom daare. Nan pa yãnde rel hadisa tole waime tɩ hadis kãng me be sahihaina pʋga min hadisi Ma'qil ibn Yasar. A yeelame tɩ Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam yeelame yaa: ما من أحد يسترعيه الله رعية، ما من عبد يسترعيه الله رعية. Yam ka be Wẽnnaam sẽn na n wilga bũn-gũudga wala d pagba d koamã, yaa bobl le Wẽnnaam sẽn bobl tõndo, yaa bobl le Wẽnnaam sẽn bobl tõndo. A daad n be be tɩ Wẽnnaam na n sok bobl la yelle. ما من عبد استرعاه الله رعية فلم يخطها بنصيحة. T'a kell n ka gubgba ne pʋ-peelem maanegẽ. Fo pa maan f pagba pʋ-peeleme, fo pa maan f koamã pʋ-peeleme. Pʋ-peelmã la bʋga mosã, pʋ-peelmã yita ne Wẽnnaam dĩinã wa, ne Wẽnnaam dĩinã. Fo sã n yaa pʋʋsda, maan f pagba pʋ-peelem tɩ b yɩ pʋʋsdba. Fo yaa wẽn-yɛbmda, maan f pagba pʋ-peelem tɩ b yɩ wẽn-yɛbmdba. Maan f koamã pʋ-peelem tɩ b yɩ pʋʋsdba. Maan f koamã pʋ-peelem tɩ b yɩ wẽn-yɛbmdba. Maan f koamã pʋ-peelem tɩ b rɩk Wẽnnaam sora. Fo sã n wa pa tõog n maan rella, nabiyaamã alayhi salatu wasalam yetɩ wãna: illa lam yajid raihat aljanna. Nin-kãngã soaba alkiyaoom daare a pa na n wʋm aljanna yũuge, aljanna yũugu a pa na n wʋm. Bade fo pa yɩ pʋ-peelem soaba ne Allah ne fo zaka rame. Hadisa waade wa yaa to: ما من عبد يسترعيه الله رعية وهو يموت يوم يموت وهو غاش لأهله إلا لم يجد رائحة الجنة. Yam ka be Wẽnnaam sẽn na n gũniga bũn-gũudga t'a maan kaalem tɩ mikame t'a kaalmã daare a yɩɩ zãm soaba ne a zaka rãmba, pagba, koamã, fo pa wilgm Wẽnnaam dĩine. Rellame tɩ nin-kãngã soaba Wẽnnaam harma aljanna yũugu. El pʋʋsga fo fo yem bala n yaa tãn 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 ne misrã daar fãa ye. Bala zags sob-n-dãmb wʋsgo n be be. Yẽ mengã pʋʋsg yell bala n loɛɛ zug kɔa. Yẽ wa misrẽ wã wa naagsãmã wã n pʋʋse la lebg n kul n tɩg n gãe zakẽ bala. A pa sokd pag yelle, a pa sokd biig yelle. Pagba yãmb pʋʋsame, y pa pʋʋse, pa paka. Koamã y pʋʋsame, y pa pʋʋse, pa paka. A sẽn mi bala yẽ pʋʋsame. A sã n maan kaalem daade dĩinã gila a zak saam bala yẽ yenda yaa pʋʋsd la yẽ yenda yaa pʋʋsda, yẽ yenda wa tɩ misrẽ wã del saame wãagame. Yẽ wã soaba pʋlem beed waime t'a pa na wʋm aljanna yũ alkiyaoom daare. Wẽna maaned fãa yella gũud bõn wã kɩ mosã tɩ lebga tɩlɛ, lebga tɩlɛ tɩ raoodbã yiiba, ba wã, ma wã, tɩ fãa naag taaba n sõng taaba ne koamã wubri, ne koamã bõe, koamã wubri, tɩ koamã tõog n yɩ zog-sõms rãmba, koamã tõog n yɩ wẽn-tũudba, koamã tõog n yɩ wẽn-yɛmdba. Yaa yãmb me yiibã n na n gat taab nugu n wub koamã tɩ koamã wubra yɩ sõma. Wã n kɩ mosã tɩ ned a yembre yãmb pʋgẽ sã n yeebe responsabilité ne Wẽnnaam sẽn dogelga wa yaa yãmb na n mikame tɩ yẽ babg n wa mosã woogr n na n zĩnd be sẽn yaa bedre. Wa ba wa sã n basa a tʋʋmde n pa tʋmd ye, ma wã a yentã pa tõe n wub koamã tɩ koamã rɩk sore. Wale ba wa yasa ne wubrã wa sẽn segde la mikame tɩ ma wã yẽ tusa a rell n lobe wubrã pa tõe n manege. Yaa nebã a yiib n naaga taaba n wub biiga tɩ biiga yaool n yɩ sõma Wẽnnaam sõngrã loogr poore. Rẽ n kɩ mosã tɩ sã n dɩk wa bɩ ligd mosã biig nin mosã a tõe n tara zogdɔ tɩ zogdã pa sõma ye, wala a tõe n beegame la ba wa pa yamma ye. La mikame tɩ yẽ menga lebga sẽn selg mosã ma wã sẽn pa tõe n yõka n wẽooga kɔa yẽ maanda wãna a basda alhaala woto n kollda ba wa waang wa. Ba wa sã n wa yaa a kolg na n wilga a ba wa a dẽ la d ges biiga zogd, biiga tʋma woto, a tʋma woto sẽn yaa zogd kaalgo ges yẽ alhaala t'a sã n na n bɩ ne woto pa na n yɩ sõma ye. Ba wa sõm n yik n tʋma a tʋʋm mosã, ba wa me segdame n ges yella sõma n dɩk yella ne zɩslem n bood biigã sã yaa sẽn na zogdga ba zogdga. Sã n yaa sẽn na wẽoogã ba wẽooga woto ne wubra rɩkda sore la ãmma sã n mik tɩ ma wã yẽ tʋma a tʋʋmde wa a taasa zaka soaba, a biiga alhaada sẽn yaa soaba tɩ ba wa gãe n laadẽ. Ay, bʋka tɩ zamaana yaa zamaana n wa woto wa ka makwa leb n tõe la yaa bãmb me wakat la woto. Bon, rel biiga paama basam yam sẽn pidi t'a ba wa nengẽ zu-loe ka be be yaa ma wa bal n kis yẽnda bal kai sã n pa dɩ a baaba nonga yẽnda fo rel bi-kãng moasã sã n pa Wẽnnaam n sõng a wɛgemdame, sã n pa Wẽnd n sõng a wɛgemdame bade a tara basam yam a ba wa wɛɛng n kɔ t'a ba wa pa zabde sã n taoosame yaa na yem tɩ yaa zamaana koam yãmba yẽnde. Bon, wakat sãnda yãmb na n mikame tɩ yaa ba wa meng n date n na n zoglg biiga bɩ pa woto tɩ ma wa gãe tẽngã n sãamd wubra kɔ biiga tõe n tʋba sẽn pa zemse tɩ ba wa kollda n na n yõke n zoglge tɩ ma wa zoe n tɩ sĩal biiga zoe tɩ f baaba ra tɩ f lame koe tɩ biiga zoe n pa yẽnde daa nin menga bɩ ba wa sẽn dat n na n dɩk ne kẽnd nina biiga zuga yaa ma wa n sãamd kɔa n pa yẽnde yaa ma wa n sãamde rel alhaal kãngã mosã wubr pa tõe n maneg zak pʋgẽ tɩ sã n pa yãmb me yiibã n wʋm taaba n na n yɛls ne wubre yãmb sã n leb n ges wala d kom-pugl ya rũndã rũndã bi-pugl tõe me n be zaka pʋgẽ n maan yʋʋmde yʋʋma yi yʋʋma tã n kẽnd ne portable t'a ba raoka meng pa mi t'a zãada portable la a ma wa miime, a ma wa miime t'a zãada portable, a ma wa miime tɩ neb n tõkda la a ma wa meng n sõngda yẽ menga n dɩkd portable n solgd t'a sã n wa na n loog t'a tɩ ning f korga sõng tɩ f baaba ra yẽ la sã n wa lebg yɛlle yẽ nang nebã kũnkũma n pa yẽnde bade saam dãmb n be be n pa mi tɩ bãmb menga kom-pugl kẽnda ne portable lame pa portable bilã meng ye portable bɛd-bɛd tactile dãmbã yẽ menga pa mi tõe yaa ned meng n daa n kõ biiga t'a ma wa mi t'a sũur yaa noogo la yeela haya solg tɩ f baaba ra bãnge f baaba sã n bãnga yaa yelle t'a kẽnd la sã n wa wɛgem biiga sã n wa wɛgem mosã la sẽn yetɩ bao sõngo mosã yẽ n dãngd kug-kubã yãmb pa yẽnde yel wakat kãnga sõngre ne wubr wɛɛngẽ pa zĩnd fo sʋka ne biiga ba wa bala fo ra sõmbã me yã ba wa tɩ y naag taaba yãmb sã n naag taaba yãmb tõeme t'a rɩk sore kɔa yãmb tõeme t'a rɩk sore bala bi-pugla yaa yẽ pẽe ne ãnna n yɩɩde yẽ pẽe ne ma wã n yɩɩd ba wa wa yẽ pẽe ne ma wã n yɩɩd ba wa kɔa bi-pugla tɩ ba yaa sora zug la ned sɛga n pʋʋsa pʋʋsg sẽn yaa pʋʋs sõngo a sã n ta zak n la sẽn wilga ma wã a zagl sɛga maam sora zugu n pʋʋs maam hal n la a togsda a ma wã rella la a pa togsda baaba wa ned sã n maana kũuni yẽnga a wilgda a ma wã a zagl sɛga maam n kõ maam ligdi yãmb pa yẽnde tɩ ma wa yetɩ haya gad sõma la f gũus tɩ f baaba ra bãnge t'a sã n bãng yaa tõe n zabam yẽ wa yaa wubl la yẽ wa pa wubl wa fo ra sõmbame n taasa ba wa wa tɩ Wẽnnaam sẽn maan tɩ yẽ yaa ra wa yẽ yama zulmame yẽ leb n tara kibayse n yɩɩd poog kɔ n tõe n sõnge n gese manegd n be yellã pʋgẽ bɩ yaa sãang n be beene la rɩ fãa sã n wa ka be wubr pa tõe n maneg kaane yel wubra yel mosã a yaa yel sẽn yaa yel kãgenga a yaa yel sẽn lebg zu-loɛɛga n kõ rogdbã fãa gilli tɩ d kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam maan fãa gilla segl sõngo la yaa wala d sẽn togs tɩ looga sã yẽ ne wubra mengã yẽgde a tãn-koɛɛm rẽngã ad yaa ma wã a tãn-koɛɛm rẽngã yaa ma wã n yẽ nangde n wubra pʋgẽ n yals ne wubra sõma tɩ ba wa yaool n maan wãna ba wa yaool n yãaga mosã wubra pʋgẽ tɩ wubra yaool n tõog n dɩk sor sẽn yaa sõma n pa yẽnde kɩɩm mosã tɩ bãngdbã wilg mosã tɩ bi-bilfu yuallam attifl ala hasab martabatihi wa fahmihi wa bi-bilfu woto ne mosã b sã n dat n na n zãmsa bãngde b zãmsda la bãngda n zems ne yẽ menga kategoori wa la b zems ne yẽ menga fasẽn kɔ a pa sõm n kõ tɩ looga ye a fasẽnga ye wa yãmb sã n na n gese madrasa wa sẽn zems wala karen-do rẽengã CP1 n na n kẽng karendo t'a yiibu tãabo. B sã n wa tar wala karendo pagra, yãmb sã n kẽng yaa koamã sẽn yit n bãng nina n karem ne tɩ b saamdãmbã kelgd wã, bõe ne b gomde yaa sʋʋr maanda: Surat al-Ikhlas, surat Ma'uzataini, Kafirun, azkari. M sã n na n gãande, bõe lem yetɩ de? M sã n na n yiki, bõe lem yetɩ de? M sã n na n kẽ yẽgem, bõe lem yetɩ de? Ya yel bãmba ne a taaba la b wilgd kam woto zemsa ne biiga fahamu, zemsa ne biiga me alkadra kɔ a pa sõm n wilgame tɩ yɩɩg woto ye. Bade woto ya wubdi ne kẽndre bãngdbã sẽn gãnegre kɔ sã n wa rat n kõ tɩ yɩɩg rella na n maana wãna wubdã pa na n yɩ sõma ye, a pa na n tõog n bãng baa fay. Bade a pʋtẽedã na n pa yalẽ n tõe n deeg yãmb sẽn dat n kõ wa sã n yaa karen-bi bɛd-bɛda yaa sãnda meng la sẽn dulg alqur'ana n kẽnda wa a pʋtẽedã taa rulg alqur'an masã wa la yõ yaa sẽn zemse rel kõta lame tɩ zemse wa n kɩ mosã tɩ bãngdbã yeele tɩ bi-bilfu taoode ne zɩlemdã meng lakta gomda fo wa ma wã yaa fo ne kẽnd bogl pa na n dɩk n wubs biiga la be tɩ pipi yulaqqanu attifl Allah ma al isharati bil usbu ila sama rẽenem b lemsda biiga Wẽnnaam yʋʋra, b lemsda biiga Wẽnnaam yʋʋra Allah n lagem ne nugbil teesgo saasẽ. Fo sẽn yaa ma wã, fo sẽn mon gadas biiga n lemsa Wẽnnaam yʋʋre la fo leb n dɩk f nugbilã n teese ad fo soaba bee saasẽ. Woto yaa loɛɛga tɩ be ne biiga t'a mita n naanda bee saasẽ n ne yẽnda a alhaal lambã fãa gilli taoore tɩ yẽ menga zɩlemdã na n pa lake ne goame tao t'a zɩlemdã na n pa lake ne goama a zoe n mi a naanda a mii Wẽnnaam n pa yẽnde a leb n miime tɩ Wẽnnaam bee yɛy ne Wẽnnaam bee saasẽ. Yẽ pa loɛɛg la yaa loɛɛg wã yaa loɛɛga loɛɛ kãngã woto wa yaa yãmb na n tʋg n mikame tɩ koom kãsems n be rũndã koom kãsemse ka ka maande b pa mi Wẽnnaam sẽn bee ye, b pʋsẽ pa mi Wẽnnaam a bee yɛy ne koom kãsem sẽn be b sã n sʋka Wẽnnaam bee yɛy ne Wẽnnaam bee zĩn-zãnga. Bon, yã wa tawhiidã pʋgẽ yã wa zero sã n yaa lislaamã n ket n pa mi Wẽnnaam sẽn be, Wẽnnaam bee zĩn-zãnga yaa la yeelẽ wã loɛɛ kãngã woto wa meng yaa kɩflem d mabiisi. Wẽnnaam bee zĩn-zãnga yaa kɩflem goam ba tɩ tõnd sã n pa kɩfende neb ninsã sẽn yetɩ d boto wɛ bala bʋsga yaa zɩtba bãngr ka be sã n pa rɩ alqur'ana pʋga zĩis sẽn ta yopoe la Wẽnnaam yeta Arrahman ala al arshi stawa ad Wẽnnaam zẽkame n be al arsa zugi sẽn ta zĩisã yopoe alqur'ana pʋga la vẽelgd wa tɩ yaa Wẽnd meng n kok vẽenem tɩ bãmb Wẽnnaam zẽkame be al arsa zugu. Hadis rãmbã sẽn wa ka ta tɛk ye sẽn wilg tɩ Wẽnnaam be yeene Wẽnnaam bee saasẽ sagãna yopoe wa zugu pa al arsa zugu la a be dɛ al arsa zugi bade hadis wa yeme Zainab bintu Jahsh a ra yɩɩm n pugd ne nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam pagba n yetɩ b tɩ wãna zawajakunna ahalikunna yãmb fãa sẽn be ka wa ned fãa yaa zak rãmbã n yik n yalse n gesa fur yelle sã n kas baaba f kẽema wala f yaaba n yik n yalse n loe fo furi la amma maami Zainab fa zawajani Allahu min fawki sab'i samawat Wẽnnaam loe mam fura saasa yopoe wã zugu bala yẽ fura yɩ saasa Zaid sẽn kao fura bala zawajnakaha la Wẽnnaam rɩka Zainab n loe fur n kõ ãnda Wẽnnaam nabiyaam sa sallam tɩ be tɩ Wẽnnaam nabiyaam sallam pa kos ned baa yen sore n kẽ a Zainab nengẽ fura yɩ saasa kaset rãmba fãa yaa be fura lig fãa yaa be kõ la sor bala Zainab yaa paga. Hadis kãngã kasɛtã zĩng yaa yaine wa zawajani Allahu min fawki sab'i samawat wilgame tɩ Wẽnnaam be yaine saasa yopoe wã zugu. Vẽenemã waa woto la yãmb na n mikame tɩ rũndã lislaamba rũndã wʋsg be be lame loay kãngã wã b pa mi ye. Hadisa to waame hadis Muawiya ibn Haida a yete: كانت لي جارية ترعى لي الغنم بين أحد والجوانية. Yẽ ra tara yem pɔka t'a raaga ne rũmsi Uhud soka ne zĩiga sẽn boond tɩ Aljawaniya be la yem pɔka raagd rũmsã la yetɩ: فاطلعت عليها ذات يوم. La daar n wa n zĩnd mosã tɩ yẽ me yik n na n lek n gese yem pɔka alhaala yaa wãnto ne rũmsã raagre. A geta rũmsã sõma bɩ pa togd n basa rũmsã bala a soglga meng ne dee la yetɩ yẽ sẽn lɩk woto: فإذا الذئب قد ذهب منها بشاة.